La libro de poezio. Kunvivi ĝis la vivfino. Temas pri la juna edzino de la maljuna duko Xu En de Wei-regno. La popolkanto donas sarkasmon al ŝiaj elmontriĝemo kaj hipokriteco. Por vivi kun la duko ĝis vivfino, ŝi portas jadpinglojn sur kap la tuta. Kondutas ŝi gracie kaj aplombe, kvazaŭ firma monto, rivermamuta. Paradas ŝi en luksa, bela robo, ŝi tamen kovas mavon en la koro. Ankoraŭ ŝi sin duŝas en favoro. Kiel radie bela, kiel ĉarma, sidas sur ŝi vestbrodita kolora. Hararo ŝia longas nubsimila, ne al ŝi plaĉas peruko furora. Tintas orelringoj el bona jado, staras surkape pingloj el eburo, sur frunto larĝa de la blanka haŭto. Kiel fein ŝi paŝas kun plezuro, kia diino en sorĉa staturo. Kiel radie bela, kiel ĉarma, sub la vesto el krepo vermiliona montriĝas ĉemizo el lina tolo, sub vesto blanka la somersezona. Kun fajnaj, belaj trajtoj en aspekto, ŝi havas larĝan frunton en fascino. Tia ino, kia ŝi en la regno, indas, ho, la nomon de belulino. 诗经·雍风。君子偕老，君子偕老，腹肌六家。娓娓橐橐，如山如河。相扶是宜，子之不疏，云如之何。此兮此兮，其之涤也。枕发如云，不懈涤也。喻之天也，象之地也，阳居之觿也。忽然而天也，忽然而地也。搓兮搓兮，其之展也。蒙彼骤笞，是谢畔也。子之青阳，阳居之言也。展如之人兮，邦之源也。